Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndithenjiwe emolweni. Siyakholwa uye wanexesha elimnandi kwiinkonzo zePasika. Zonke into zakho zifumene phaa, iintsikelelo zakho zonke phaa. Nayiphi na ngoku uzayijonga usemandleni, sifumene imvuselelo phaa. Imvuselelo neentsikelelo eziliqela kulaa mnqamle ziimfundiso. Revelations ezintsha esizifumanayo kwi-end times. Indlela uyawuva sithanda ngayo. Siyakholwa into yokuba ubuyile ezicaweni. Xa ungayanga kwezaa cawe zama-Easter, angazi uba uthembile. Kwixesha le-end times ufuneka singathi sithi nca kuYesu Kristu. Siyahlala ezinyaweni zakhe singasuki, sithembe yena nje, sibe obedient kwiimfundiso zevangeli, kwiimfundiso zeBhayibhile. Konke ke okwakusokola, that suffering, obabuhlungu, that pain had a purpose. Jesus had a purpose. It wasn't just in vain. Bengenzi nje, singawuthatheli phansi, singawuthathi lula ke. Ebesenzela ntoni? Ebesenzela mna nawe, sindisa mna nawe, korobha mna nawe, ukwenzela into yokuba nathi sisindise abanye. Utsho incwadi kaMateyu 28. Masifunda incwadi kaMateyu 28, sesiqale nto mamasenzele iverse 19 and 20. Uthi kuverse 19 and 20, hambani ngoko niye kuzenza abafundi zonke intlanga, nibabhaptize egameni loYise, loNyana neloMoya Oyingcwele. Verse 20, nibafundise ukuba bazigcine zonke izinto endiwisele umthetho ngazo, babe obedient, bazigcine ii-commands zakhe. Niyabona mna promise, asisithembiso. Funa sihlale phezu kwezithembiso, singabe siyikhathazela, sidandatheka, sikhala, kanti uYesu Kristu unezithembiso esime phezu kwazo. Uthi niyabona mna ndinani yonke imihla. Masingathi xa sijongene nengxaki ngathi sisodwa, ngathi uYesu silahlile. Unathi, unawe apho khona. Uthi niyabona mna ndinani yonke imihla kude kube sekuphelisweni kwephakade eli. Ade kuphela iphakade uYesu Kristu nathi. Ufumene uYesu Kristu? Nantsi ke message ethi kufuneka senze njani. Siyokunceda abanye, sibiza abanye abasengxakini, abatsala nzima. Funa lixesha loba ngoku iintliziyo zethu zibe buhlungu noxana xa siva ukuthi abantu babhubhile. Uye newari ukuthi aziba umamkele na uYesu Kristu. Sibe nalo hanga, sibe nezo zifiso, sibe nolo thando lokukhathalela abanye abantu xa thina simfumene uYesu Kristu. Sibaxelele futhi ukuthi unani, sibomeleze ukuthi mabamamkele uYesu. Amamkele, ungulizwi, ilizwi eli leBhayibhile nguye uthetha nathi, uthetha nabo. Uthi uApostle Paul kuba seKorinte bokuqala evesi isahluko sethoba, ivesi yama-22, uthi yena indlela ebebafumana ngayo abantu, indlela ebeseva ngayo the lost. Uthi kwabo bangenamandla ndaba njengongenamandla. Uthi uba uwiki, hayi
andiyithethe ngesiNtu, ndaba njengongenamali ukuze ndibazuze abangenamali, to win them to Christ. Kubo bonke ndesuka ndaba zizinto zonke. Utshuthi xa bedibana nabawiki ebebawiki, bedibana nabakhalayo ebekhala nabo, ukwenzela into ukuthi azobacebisa ukuthi azibona xa ukule ngxaki yiza kuYesu Kristu. Nabe abeyiphi na ingxaki kuyo, nokuyikweyiphi na i-situation, uthi uApostle masibe njengabo, singaziboni ngathi singcono kunabo, sifane nabo, to win them. Yiloo nto uYesu Kristu wayethanda wonke umntu, wayethanda noomadika, ama-tax collectors, nomasela emali eserevenue, wayebathanda kwenzela ukuthi abawina, nooZakeyu kwenzela ukuthi abawine for the kingdom. Utsho njalo uApostle, uthi kubo bonke ndesuka ndaba zizinto zonke ukuze ngeendlela zonke ndisindise ingxenye, ngandlela zonke ebezivela zi-adjuste, azifanise nabo bonke abantu ukwenzela into ukuthi nje azoba mthini, azoba wina for the kingdom, azofumana ingxenye, azokwenzela uthini, azosindisa ingxenye yabo bona. Yiyo loo nto ke nathi kufuneka senze njani, sibe sizizinto abantu abazizo, sikwazi ukubanceda. Mhlawumbi umbone ukuthi lona ulekha kulena, fana naye ukuthi nje into ethile ube noncedo, ube luncedo kuye, sitatanisane naye ukwenzela into ukuthi azozama, azosindiswa, azofumana isalvation, sibasindise ekufeni, sibasindise kule suffering, sibasindisa ekuyeni esihogweni, ngoba i-suffering ikhona abazawufeyisana nayo xa bengamamkelanga uYesu Kristu. Imvuselelo naleyo, sivuselelekile into yokuba thina ngoku makube ngathi siyafundisa, sibe ngathi siyabaqalela abantu, singathi ngoku siyabaqalela abantu ngoYesu Kristu, sibaqalela abantu ngomnqamlezo ukuthi laa mnqamlezo, laa suffering uYesu Kristu ojongene nayo ubuyibona pha ebesenzela wena, yiza kuye ke, mamkele ke. God bless you. Jesus loves you too much. Afuni nje suffering, afuni suffering yethu uyijongile. He is with you, He is with us, God with us, Emmanuel, God